Kama pai barayo, eh? Siko barayo lah. Lai kenalan jo urang etek ko? Kenal, kawan gaek den tu nyo. Serius dong? Iyo, cek lah, cek den. Nah, nah, nah. Yakin lah kenal samo urang rumah ko? Iyo, kawan amak den tu. Nyo lah konco ko, rumah tenang tu lah. Weh, assalamualaikum, Mak. Assalamualaikum, Tek. Tek. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Tek. Urang ndak ado di rumah tu. Kan lai suaro etek tu. Alah, pai barayo bini tu ni. Ah, ya, ya, ya. Masuk, masuklah. Masuklah, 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 masuklah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Maaf, anak etek ni. Lah gadang barayo jo. Ustaz, duduk dulu lah, silakan. Eh, nak etek pai barayo. Makan, makan, weh. Ha. Eh, etek yang mambuek tu. Makan, makan, makan. Makan. Ha. Tek raso sakik nak je, Wak. Nak si Mar, Wak, kan? Mar yang tingga sinan tu, ah? Iyo. Iyo, Tek. Kawan Etek dulu tu mah. Awi kan? Etek bensin tu, Tek. Salah, Tek. Salah, Tek. Eh, putiah tu lah. Putiah tu lah. Ah. Aku anak Etek, eh. Tek agiah se pitih rayo kalian tadi. Biko lupo Etek ko, ah. Ha, baru siap tu Tek amen minum tu kalian ni. Ha, kecil tu. Ha. Sasangenek ti rayo. Kama anak-anak tu, tu? Dapek pitih langsuang lari nyo. Anak kanciang, eh.